BN Narjari Amethang Abohake Sorkar Avoranke Jarakolat Pinchong Dat Pusi KFA Pen Akol Kewan Pholone Salavar Bonghom Thari Asor APHL Selong Kaching Bedun et Puke Ahokalam Kali Mensing terang arong pen kunduli rong hangarat Karbenglong Autonomous Council along Kardom pini prime time bertalong panili sami jilihan sepi non arjik tha bertang ton pen Sorkar aworang awarsai pekponji pulote aron ateng pen ingkrung ingsai pon veknangji Bangso phisi apuna chak ki chokatuma phan ansi vorengang hoya bangke pekponongji Bonta Dipu OSD ang hoy klembang BN Narjari abangke amethang aboha long amatsi forest sai kamalong voreng ang hoy ki jorakulat pinchong det pusi Karbi Farmer Association ahinpen akobi pon Karbenglong Autonomous Council forest sai kamalong voreng ang hoy ki jorakulat ki kim nangli kopiang hoy bangsi ki namdun pon jongsi master role ang hoy se namji pulote lakthom Forest Guard ang hoy lak pho lapen Forester 1 ang hoy lak troxy nangli kupia banglo kinampo bangso aworeng ang hoy kinamje phan kodaklo nangli tum chinima bangso kula bangso ang hoy kinamje tumaphan baby timung pipensi akularalong nampaklang nunpo lapen akulat laki BN Narjari abohalong Bangso puthak pini Karbi Farmer Association ahinpen pherangke amai kangnia hotsi bangso alam thea puthak akoy mando Every corner of the Kibahok East Division South, West Division South and East South hente ekta rate ase Master Rong ta hente 3 lakhs Forest Guard permanent 5 lakhs Forest Guard permanent 7 lakhs This is the fixed rate they did aru tanta logot Narjari logot ase hente ta chamchagiri ase apnar das bole ejon ase aru baby timupi bole ejon ase ঠিক আছে মানুহ কালেক্ট কৰিব টকা দিয়া নাৰ্জিৰ লগত হ'ব এটো বাই ভিডিও প্ৰুফ আমি আছে আমাৰ লগত আৰু লিখাও আছে যোনটো হেন্তে টকা দি অলৰেডি হেন্তে আমাৰ লগত ভিডিও ৰেকৰ্ড আমাৰ লগত আছে Karbi Farmers Association ahinpen rat athengno kewanji aphan pherangke amai phaponno bangso hot kaningje ponatengke penang an aningkan penke forest sai kamalong BN Narjari ke ranger ang hoisi klembomno Bonta Ranger ang hoy avedera phike OSD arpusi dengbomlo BN Narjari OSD arpuateng kachengthor amuke banang jar puateng claim place amethang kedo aboha along amatsi forest sai kap boreng ang hoy ke jar akula pinchong depusi KFA pen akoy pipon media korte domhan ke phanang kok alam thi jasemet ke lahelo je forest department lo OSD inut ke tiang apa pudo alang liman BN Narjari pu alang li forest department lo aprang ke ranger post itu lapan alang li ranger post tang det pen bangke OSD post ini kan ani pen alang li OSD post claim bom no alang li period hur bangke OSD ke claim nanya kam bangke ahok per bangke departmental development lapen dak Karbenglong lo PPP ma alang scheme mission ke bang nanya ada itu sidu waktu setane non ilitum ke thegam lo bangke la so BN Narjari OSD ke cekrong bang la so muni ke matha tho bangke non alang ke matha bangke ami thang residence lo matsi isi koson lo mane dokan hai dokan son se mande lo sakuri ke jo dokan mane government sakuri ke jo forest guard pendang lok nang master role pendang lok forester level ranger level tami alang sakuri ke jo behasil to miklem Lahai aronre pen bang pharo hinike tham abang photo maphan boreng ang hoy kipialong PCCF Abhijit Rabha lapen inut bang hini abang photo angbong kachijok dot atumdo non nitum ke chini teng as per nitum a source teng pulote more than 200-300 sakuri ke already illegally totally la poisa men pen si palut erlo la pen ke ladak poisa long dalal e claim tundo third person do ladak ke claim long alang la Narjari agent lo dalal do la si Narjari arbad ke mastermind lo je bright for job lo mastermind ke BN Narjari hello logote da PCCF ta chirap do lo nitum chini even politician dum da ko sta tami dum bank nitum input bank non mat an strong input kalina stami we have adopted that they have nexus with the politician also Lasi lapuson aronre pen boreng ang hoy kachu jora tumaphan prabjin pen Karbenglong Autonomous Council pen ing sainangji
lapen jong se hang akang sai ave pulote sodak pen kache song padopon je pusi KFA ahin pen pherang ke amai long ningje pon news report Roshan Hanse Karbeng Long live Kedam tang preni phai krenar keparni phuloni salavar langtenga hitialong APHLC pen maiki bi ponahot bonghom thari arat APHLC along kachepok dun etpuke ahok kalipusi pini pherangke amayalong pangdak bon Kedam tang preni phai krenar keparni salavar ahitialong all party hills leader conference maiki dohot ke ongdung BJP claim bangatum APHLC along chingbe dono Bangso puthak pini bonghom thari arat BJP along kachirabdun abangphu Premson ingti bidor sing ronghang lapen ari sangho tumpen pherangke amai phaponsi lamtra chipipon pherangke amai long bidor sing ronghang pen kithan pona tengke bonghom thari asorke inutta APHLC along kachepok dona bangabi athema bangso arong arat tungke kaiketa BJP asong along se cherap chitodon thibberji pusi ningje pon BJP a party along pen non APHLC along si chipa ogdunlo polamang ke ahokali athema nilitum youth ahin ben sitami nilitum parnsi gidam tang tarik kritrok sinilitum ladak mai padolo la so mai along pen nilitum halabang so bang phuabang phiginilitum minuta chitong nonde la pen ladak nilitum ke thek long ke ong nai labang ke kaprek along ben sigewang hasinilitum dak lokela bang ke la so party long che paok don pubang ke nilitum thaglong le Bangso amai kapadopon lake ladak nilitum arongara da phana bangke lamthe isita nangke parjoabe Bangso amai kapadota ladak hithi a committee aphan thang hokum ke hang ave pin pense mainang ke do lasi lapusona bangke chokche lapen moke bangje arnia bangke lapusona bangke chak thek thelo puta pherangke amailong ningje ponthu Ladak bojara long nilitum la bojar committee fan permission nang NAPin salang litum mai ta kedu sita nilitum khayang bong hai chi bhong nang ni polam thepen se nilitum la tumi bangalang ding lo la si monon phia bangke nilitum la son abangke alang litum fan dim klong tami ni tum chak thek thelo Phuloni pen derchuna rongpi Karbeng Long live Non malomso dihena mophan bertain tan paneksna Humri dam ikha Dipu rong supialong kicheng si mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakulat along nanglitum anam ki jongpen blanket mate kachiomapi kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akular along kedam japhan apordu redat pusitami matha ikri bangso akular along pen kethon ke banabar sai setami long ikji Lasi Humri Damikha, the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim Lake, Dipu Ronghelan, Don Bosco Higher Secondary School, Adum. Dihena mopi puthat betar jupon theklona Tara langso LP school pen kachapatheng no lok men sing terang arong pen kunduli rong hangadak kachelenga towar kisung Karbianglong Autonomous Council atum alam chakchipi chotchera prabjen pen towar nang salam pivek thapu si Karbianglong Autonomous Council aphan rat pen kacheningri Towar ka henota kili thupar pegajok school kidun aw sumaratum kidam ke bangkato rapegajok rongarat asar pimaratuk chingrum si hithi iroipen ephong towar ka semar asai dengponang berdo Bangso towar kedam tang Karbianglong Autonomous Council along ASDC Sarkar kachari bomahotsi tara langso LP school pen kachapatheng no lok mensing terang arong pen kunduli rong hangarong adak kacheleng atowar ke arlong aduk nangke thokpi choran ber Bangso phi madu a sarkar atumda towar nangke salampi avelang pusi rat pen ningje pon
election aporlote ke thiki dingatum bangpo vote nang ke hanga hot me lang towar nang pipopu nang ke chak te kang anvetlo kachini ke pusi jengrong pi ahin pen karbyang long life angno ningje pon kedo arong atum si nili tum chichini lapen arleng the ke ding atum ke alang litum lapuson alang litum election na hud bang po alang litum nang chak kang ke towar nang pipo nang tum hanlang nang pipo me nang pipo lapuson si election apor hot ke alang litum aphan chak te kang bons ta me non po ans ta me labang so towar ke ha nili aningkan bang chini na delo SDC hot aningkan pen labang so towar sengel nang thok roi lo non pon same labang so towar nitum akime ke chelat dunje phan nitum non pon same thek don long lela halapu rong ni arong asapi maratum barla esekapor mate arwe ke jangnote school ki do na somar pen danglok jirlo pherlo donrap kachedam kiso dera hot tong sekot pen hospitalan kache ponang je hot thedum kasaksak chechak nangno hithi eroi aprangta so arlo akeso ke pho hota towar ka heno peka jok 108 agarita banghai hedatno suarlo ki solo sowai dolo an par ke gari auto pen le hang nang ta wang we ta pen ke tili tum phone korilo 108 padi an par ke nang li tum na towar mi sen ma pasa prang kenar julo kela ti towar me la pen te ku pisi la dak dolo pro JNV do tan tu helowing mati amat si la so dak bang ke non into siksak pi ke dam ke wang lo don rap le wang sita me lasi karbenglong autonomous council kacharia tumta election aroi rat akisung nang chini chotki chok chelo anparta vote ke rek amayalong lam thu lam dokpen me lang towar kaching thor alamo charabangki chok cheputa mensing terang arongpen kunduli ronghang rongni aradatum ningje ponthu news report Roshan Hanse karbenglong live Sonpli akemang aputhak jongsi MLA election aprang nangpachon pipe polote BJP aphan vote jok thek thelo pusi kachesong ahot AASAA atop ke therpadopon AASAA Dogmuka Regional Committee atop chepater piponsi parokha ahithialong Sonpli akemang aputhak kachesong asai kedengpon Bangso kachesong ponalong AASAA Dogmuka Regional Committee amaphu Iranius Minspen chunbang Ranju Panika atum kejalin along AASAA Karbianglong District Committee rap chunbang Rakesh Kujurpen pachithang chunbang Ismail Ika atumta chitongdon Adivasi akhay atum Jasmine Sonpli akemang aputhak Sarkar atum nangpachun pise rak nang chipusi pharo Adivasi aradatum hong anang tetsi achengki thip ke theng lapen thai ot cry pensi towarpi nang somprunglo alang litum akemang Sonpli aputhak lake Adivasi akhay atum aphan Prabjin pen ST aman piponangji Assam alongri kedo an Adivasi akhay aphan longle apata P8 nangji Sakachure abainong arnisialong sika pharoke thamra phokebra isianam pabat ponangji Lapen Adivasi Autonomous Satellite Council nang piserak nang chipusi kemang padupon Kachesong ahot AASAA Dogmuka aru amaipu herangke athengnu kaningja tengke kedamtang BJP Ratchari asong atum Asamalong jakong wangwe aprang Adivasi akhay atum aphan lahai aputhak nang kachechak ke dukoka joksi chiklang dakpen BJP along cherap dunno bonta nonpu anta lahai aputhak nang papleng pipon pedetlo Lasi non kechare ponmok BJP Ratchari asong atum lake jongpontang Sonpli akemang aputhak jongsi nang pachon pipon pe pulote kebangji election ahot BJP asong aphan vote pipon thekthedet popusi kether padopon যদি চৰকাৰক জনাব বিচাৰিছো যে আমাৰ এই দীৰ্ঘদিনীয়া পৰা বিচাৰি থকা আমাৰ ডিমাণ্ড যোনটো আছে লেণ্ড পাটা হ'ল ST হ'ল ছেটেলাইট কাউন্সিল হ'ল আমি খালি অসমত নহয় গোটেই ভাৰতত আমি ST অসম চৰকাৰৰ কি হৈছে যে আমাক ST দিব নোৱাৰে যোনো চৰকাৰ আহে আমাক ঠগি যায় এবাৰ চৰকাৰক জনাব বিচাৰিছো যে এবাৰ যোনটো আশা ওলাইছে এই আশাই ঠগাব বা ঠগাই দিলে নহ'ব আমি কি কৰিব পাৰিম কি নাই এবাৰ আমি দেখাই দিম যদি চৰকাৰে আমাৰ ডিমাণ্ডটো পূৰণ নকৰে Denarong pen Bikram Teron lapen Dogmuka pen Samsung Inti Karbianglong live Tante pini prime time berta kelopon sekang toniglo do me thakme kardom